Mae unrhyw beth yn mynd gyda wellies. Wli bach o mwd rhwng, rhwng y bysedd trad, yn dyfe? Heia, fi di Beth, a dwi'n lyfio dillad. Ond pan mae'n dod yn nosweithi oer y Steddfod, dwi am ofyn os yw ffasiwn yn mynd mas o'r ffenest. Siarad fi trwy gwisg ti heddi. Mae'r ffroc ma actually o Vinted. Mae'n really neis a llachar yn mynd â wellies fi'n neis. Dwi wrth fy modd efo pinc a coch. Rhaid cael y boots achos yr mwd. Mae unrhyw beth yn mynd gyda wellies. So lot o liw a wellies yn definite must. Ddim ots be oedd y tywydd yn mynd i fod, dyma be o'n i'n wisgo. Byse ti'n ail gwisgo gwisg wythnos 'ma? Bendant se peiriant golchi 'da fi, ond ni yn Airbnb. Just mynd am beth 'da fi. O, na fyddaf. Wellies, trainers neu sandals? Wellies. Sandals. O, sandal. Wli bach o mwd rhwng, rhwng y bysedd trad, yn dyfe? Wellies. Trainers. I ti'n gwisgo'n ffasiynol neu yn cyfforddus? Ffasiwn. Ffasiynol gyfforddus. Wel, fi obviously all black heddi. Ffasiynol iawn. Cyfforddus. Well 'da ti, cot glaw neu ymbarel? Cot glaw, 100%. Cot law. Cot law. O, ymbarel. Pan mae fe'n bwrw, os well 'da ti cael coesau lib neu trwsus glib? Coesau lib. Coesau glib. O, os dim un o'n nhw'n dda. Trwsus glib. O.